Rohingyar lidar ókkolor bútore kessú lidar Háfez Ataullah Abu Ammar jununir dhoilla bóli oinno decóttu, nizor thoónottú zool góliyore nize adde ze tarare dawot dedde asé bekkúnore ziyán mazé azadi lager yían mazé aiyóre ham gorógoi en hoiyóre kucíc goijjé, gorát asé aijjó foijjonto. Ar kessú lidar ókkol asé nizor dec sáriyoré oinno decór mazé zai sáf hór mazé thurki mari mari dece bidece buzái buzái social media mazé lekí lekí kucíc gorér. Ítara zodi kessú maincóre dawot der, ítarare follow goríya zetará asé de asé, ítara yó de dec sári, kemp sári oinno decór mazé zaiyóre ódde rasta yían banaibálla kucíc gorér de dahá zar. Ar kessú lidar dilmamor dhoilla hoiyóre decór mazé gunda gorí di goijjé, dhoilla bodhoilla goijjé, ehón en gorér, un gorér hoiyóre Rohingya ókkole hoódde endilla fúna zar. Te e tin kisimor babote kessú hotá hoiyúm bái, enol onora zetará zainto sódde asé, meherbani gorí faille video ar fúniba de fúniba, uggwá share ó goríba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ze hono kisim azza fazza comment dibar age video re gura fúniba age, yar baade hoi fariba. Bái, enol añí hotá lamba no goríyore sida cúru gorír. Ehón Rohingya koumor somazor mazé soledde halot ókkol kessú tuli dói zai onorar muntu. For example, hoile cúruttu añí Háfez Ataullah Abu Ammar jununi, yar baade Rohingya koumor aró oinno oinno decót zaga bazama lidar kúla dinle kessú manúic, yar baade ar kessú dilmamor tara dhoilla kessú manúic nizore nize lidar hoiyóre dhoilla bodhoilla gorér, kessú himayot gorér, ar kessú ítarar muhalek gorédde dahá zar. Inor babote hotá hoiyúm de añí, buijjó né? Te ehón lidar ókkol ar lidar ókkol ítarare follow gore ókkolor ham ziyán asé, yíanor babote hoiyúm de añí bái, enok, buijjó né? Foila cúruttu, for example, añára Rohingya koumor hálot dehón onora hoi faro, bekkúnor aksoriyot Rohingya koumor target óilde Arkan, Arkanor mazé zaiyóre nizor decór mazé nizor hók right loiyóre yar age zendilla niki zindigi guzaijjé sáte sáte endilla zindigi guzaron. Te yíanore goríbolla bóliyore maincé dhoilla bodhoilla rastare apnaiyóre kucíc gorér. Foila cúruttu Rohingya koum beca beci zulum hái aite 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 Allattú magiyóre Háfez Ataullah Abu Ammar jununir dhoilla uggwá lidar Rohingya koumor somazor mazé Allar torfóttu mani ki no hoó endilla goríyore gabi de hoó de endilla goríyore diyé. Te alhamdulillah, íba iye, íbar agor kaháni onora hoi faro, zibá oinno decór mazé foida óileyo, zibá Rohingyar nosol, ze maincóttu elóm asé, baade ar íbattu bála sori accíl, nizor fuzi accíl, bolke íbattu ekmata democracy, mani íbattu right accíl, hók accíl, buijjó né? Te endilla ín bekkúnore kurban gorí baade, thoónottú zool goillé goi, kiyólla Rohingya koumor azadilla bóliyore, sáñte sáñte íbaye 40 lak Rohingya koumore bekkúnore dawot diyé, Arkanor mazé aiyó, Arkanor mazé aiyóre, mani ki no hoó, nizor koumor hókolla, right olla ham gorógoi en hoiyóre dawot diyé íbaye. Ar beca beci Rohingya koum giyé yó, te yar baade ar kessú zetará zai no farer, oinno oinno decót ók ziyót ók hono zai no faile hoóñsom ítarar ziyán niki zorurot asé de asé, yíanore fura gorér. Buijjó né? Ín asól hákikot, ín bekkúne hoi faro de hotá onorar muúntu añí boyan gorí de. Buijjó né? Te Háfez Ataullah Abu Ammar jununir dhoilla manúic íbaye endilla goríyore imamoti goijjé, yáto zimmadari ada goijjé, yáto íbaye lead goijjé, íba aziya Bangladecór hókumotor át mazé táki baade yó íbaye ziín niki lead goríyore mani fuain ókkol toiyar goijjé de asé, nojuwan ókkol toiyar goijjé de asé. Alhamdulillah, aijja foijjonto de solat asé, añára tuáñra onora bekkúne dekír. Buijjó né? Toi Háfez Ataullah nize thoónottú zool goliyore, koumore yó zoolot golibálla bóliyore dawot diyé, ziyán mazé hók lager, right lager, yíanot ham gorógoi en hoiyóre. Yar baade ehón dusára óilde ar kessú Rohingya koum, aziya 15 bosór, 16 bosór, 17 bosór, sodik dak di diyóre gona foribó de, edún organization ókkol kúille de asé, añí bekkúnore hóraf hoidde no sai bái, enol buijjó né? Ze ziyán gorór, yían bálai gorór, koumor mofatolla gorór, bála hotá. Kessú kessú Rohingya koum zetará niki Rohingya koumor uore duk dorod tokolif soledde asé, iínore business banaiyé, nizor dec sári oinno oinno decór mazé giyé, bekkúnore hoidde no, añí barbar hoinno, oinno decór mazé zai baade Rohingya koumolla ham gorír hoiyóre, dinottú din, sáttattú sátta, macottú mac, bosórottú bosór, Rohingya koumolla ham gorír hoiyóre, mani thaim furai zargói. Honó ekkán sóiyi sóiyi action nolor nizor koumor azadire faibolla bóliyore. Sirif dece bidece zaga baza baza iyór mazé buzar, uóñt buzar, uóñt buzar, TikTokot, sorry, Facebookot leker, baade Twitterot leker, uóñt interview der, iyót interview der, sirif eddur. Buijjó né? Ziínor zoriya niki honó ekkán Rohingya koumor azadir uore effect no forer. Buijjó né? Zulum ziyán niki asé de asé, yían din bodin aró bariyóre aiyér de asé de, hom edde en nái. Yar baade ar kessú ítararé follow goróiya Ruáingga koum asé de asé, Bangladec Ruáingga refugee kemot yáto aró zaga bazar mazé. Ítara yó ódode nizor koumolla ham gorír hoiyóre ki gorér, Arkanor no ódore ze taráre follow gorér de asé oinno decór mazé uwá, e ítarar dhoilla ódode ze dec ziyót asé de asé yíantu oinno decór mazé zaibálla kucíc gorér. Dec yíanor mazé zai baade ódode kaháni ódode uitará agor ali ke fisor ali ki ari, buijjó niya? Íba kucíc goríbolla kucíc gorér. Bolke nize ikká zaibálla buliyóre moka no mile den hoddé hoilé sidá fólanaye añáre maribólla dómki der, en gorér, un gorér, añár zanolla hótara asé, en hoiyóre UN-ottú mani ki no hoó, resettle mager, onorá dekór, añí bekkúnoré hoóidde no saiyó. Yían añí bar bar hoóir, zetará goródde asé, tarár gat foribó de, zetará negative diba, tuáñra nize yían goródde yían buziyum diya, buijjó niya? Yar baade ar kessú manúic dehá zadde ehón, Dil Mahamudor dhoilla manúic, zibá niki RCPR hoódde asé, RCPR Dil Mahamud hoilé onorá ehón social media mazé toltoladde onorá dekór. Íinoré kessú Ruáingar fuain ókkole, nizoré nize Ruáingar youth nojuwan hoór, namor nojuwan né naki hamor nojuwan hoói di no fari. Buijjó niya? Toi ítarar torfóttu attack gorédde dehá zar, hér zeén ók bála hotá, nizor koumor uore burai den hoilé hámaká nojuwan ókkolottu awaz tula foribó. Buijjó niya? Toi ar kessú Ruáingga koume hoódde, RCPR hoódde, íbaye hoódde, añáráre sóoler en gorér, un gorér, en hoiyóre ítara tarifó gorédde dehá zar. Buijjó niya? Toi zetará niki Dil Mahamudor muhálif gorédde asé, ítara hoódde ki, Dil Mahamud hoódde íba hoódde uggúa fára gañththá mal, íte kessú no zane, íte hoódde endilla, fólana tera mazé Mogor tabbi goijjé, Bormar tabbi goijjé, en goijjé, un goijjé, dhoilla bodhoilla hoiyóre ítarar bonai gorér, yar baade Ruáingar kessú nojuwan ókkolore endilla dómki der, refugee kemor mazé táki no farer, awaz tuli no farer, en gorér, un gorér, en hoór. Buijjó niya? Toi yá awaz ki tuli no farer de yían añí hoi no fari, asól mazé social media zoriya aijjó foijjonto añí yían hákikot luwan no fai. Buijjó niya? Edin uggúa fua mori giyé goi hoiyóre ítar yó tuli dóijje de dehá zar endilla diyan ekkán recording, hotá recording fúnai de dehá giyé. Íinottú exact en dómki diyé de, zanor dómki diyé de endilla dehá no za. Buijjó né? Kiyólla giyé goi de morotfua íbar babote bout zone bout dhoilla hoódde dehá zar, añí no hoór, moroiya mori giyé goi, Allah jonnot ata gorouk. Buijjó niya? Toi yar baade ar kessú Ruáingga koume hoódde, onorá hoi faron né, yar agottú uggúa, aijjattú 5-6, 7 bosór age Ruáingar hodún leader namor, activist namor manúic social media mazé ai baade hoódde Bangladecor mazé hoódde endilla hátiyar dóre, hoódde añára yó tuli di fari, en hoiyóre, mani, Zoom meeting goríyore hoyek din no, Bangladecor mazé zibá niki ARSO hoódde party asé, íbar átot loi aró oinno oinno kessú gunda ókkolor átot loi, zibá niki ARSA hoódde asé, ARSAr honó uggúa member hoó, family member hoó, ítararé fosón goróiya hoó, etcettáre mara, haça, dóra, Bangladecor APBN, TPBN fulicor dóla gorí endilla goríyore gorá báiye. Buijjó niya? Añára to añí hoóidde no, íin onorá bekkúne hoi faro de hotá social media zoriya. Haré goríyore, haré goijjé de bekkúne ARSA hoódde party íbaré gorá báiye de. Buijjó niya? Íin onorá sóra bekkúne hoi faro. Ziín mazé niki endilla gunda ókkole así mazé etcetté fire gorá mazé hodún awam public mori giyé goi de asé, ar gáli óiye de asé, ar dhorot hófor mazé asíl de asé, bolke kessú dhore oinno oinno decót giyé goi de eçe, doriyat dhufi mori giyé goi de asé, ar kessú aijja foijjonto ziyólot foóñsai de asé. Buijjó né? Íin hákikot, eçé honó misá hotá nái. Buijjó né? Toi íin hon tará gorá báiye de yá, íin añára hoó, añára zodi Dil Mahamudore gunda hoóidde hoilé, ei tará dhoilla bodhoilla hoóidde hoilé, yá ze tará nizeré nize sáf forma turki mariyóre hoóidde asé, yá añára ei tará hon. Ar zero point or mazé hodún uá oin lagai diyóre mari féla báiye de, ken ken gorá báiye de, íin hon tará gorá báil. Buijjó né? Haré átot loiyóre, ARSOre átot loiyóre, íin añára tuáñra bekkúne hoi fari de hotá, íin hon tará gorá báil. Social media zoriya añára tuáñra bekkúne fúinni de asé. Buijjó né? Yar baade ehón aró aiyó. Te eddún mamala ókkol íin ói baade, zibá niki Dil Mahamud hoódde asé, añí Dil Mahamudor tarif gorídde no bái, enol añí Dil Mahamudor fura kaháni decór mazé goijjé hoódde nái bekkún hoi fari. Te ehón Bangladecór mazé ziín niki Rohingya ókkole hoódde asé, Dil Mahamude gorór hoódde asé, íin añí onoráre hoóidde. Decór kaháni fottek zone hoi fare Dil Mahamud hoódde íbar. Buijjó niya? Toi kessú hoódde ki, dec, Bangladecór mazé hoódde yar age hoódde kún haraba goijjíl, kotole am goijjíl, Rohingya koum hófor dhorot accíl, Rohingyar e hátiyar dóri yare o hátiyar dóri goittó, en goittó, un goittó, ya íin bekkún bondó ói giyé goi hoódde Dil Mahamudor usila loiyóre, en hoiyóre kessú Rohingya koume tarifó gorédde dahá zar, kessúye mastor sáb dhaker Dil Mahamudore, kessúye injiniyar dhaker, kessúye dhaktor sáb dhaker, ze ziyán zanibó dhakók goi. Zattú ziyán dhakiyóre nizor galor ges more, íte yían dhake diri. Honíkkattú eçé honíkkare mana goríbar nái. Buijjó né? Toré no dhake de né mastor sáb, Lidar sáb, uite sáb, uitaré dhake den hoddé hoilé tottú hotinna ricaric gorá forer, ehón hotá óilo de. Buijjó né? Yá ekkán hotá. Aññí ehón tarif gorí de no bái, ene saiyó, zin social media soler de asé, positive hísabe tuñí nize dekíba, aññí ziyán dekí de asé, tuáñra dekór. Buijjó né? Kessú maincé dekíba, aijjó no dekí fán gorí táke de asé. Te yián hon aññí bola zuri dekón, hoói no faijjum, añáre honodin suk kúlai no fare. Buijjó né? Endilla óiye de asé. Te yá bekkúnoré eddíke bad do. Buijjó né? Añára Rohingya koum hoóidde ki, folona Háfez Ataullah Abu Ammar Jununiré yó hóraf fo, tuáñra zetará niki kessúye third country mazé zaibálla kucíc goródde asé, folona yó hoóde añáre dómki diyé de, dosónaye dómki diyé de hoiyóre, na nize goródde asé, bolke onorá hoói faro oinno oinno decót kessú maincé nizor koumolla ham gorór hoilé, ítar namor nam diyóre, Háfez Ataullah dibar organization oré sidá terrorist hoiyóre giya gorí de dehá za onorá hoói faro. Lekin Bangladecór mazé yar age ziín niki edún hálat ókkol óilde asé, ARSA r torfóttu ziín niki goijjíl hoódde asé, ín hontarar goijjíl, ín añára bekkúne hoói fari de hotá. Ziín niki yá Bangladecór mazé ehón soler de thaimor mazé soler. Buijjó né? 1xBet hoiyóre gem kéla, nicá biyari, gaza biyari, yar baade asé né nái hórafi ókkol dhoilla bodhoilla, ín bekkúnoré ítarar torfóttu ARSA hoódde party ítarar kessú zimmadar ókkolor torfóttu rukíbolla buli kucíc goijjíl. Ar hórafi gorédde ítare dóri dóriyóre, mani ki nohó, dók tók diyóre sói rastar mazé bolke bicí maincóre jomaat de feçai hoiyé de añára bicí fúinni. Buijjó niya? Te onorá bicí maincé fúinno de hoói faro táibo, añára maincé hoódde ín hoóidde. Buijjó niya? Te íinoré thík goríbolla kucíc goijjíl, ar kessú boro boro gunda ókkol asé de, ítararé rukí no fare de hoilé, kessú kessú ene fúinni de asé, dóri mana ói zaiba dibar tinbar, ar bad dóri baade hundar mangula bare bari di diyóre thík goríbolla kucíc goijjíl. Buijjó niya? Te íinor zoriya zaré goijjé de asé, íte nize ítalla bóliyóre hóraf ói giyói, ARSA de party íba. Ar ítar ziín niki ate hañsé, moto, zeçato, háçato, egana guccí ziín niki asé de asé, tarálla yó hóraf ói giyói, ARSA de party íba. Yar baade ar kessú Rohingya koumor bútottu oinno decóttu hono statement nile hoóde ítara terrorist hoiyóre elan gorí de dehá zar. Buijjó né? Yar baade Mister Muhibullah sáb, Mister Muhibullah sáb hoóde íba Rohingya koumor uggúa mani hondilla leader de hon dóronor hár uggúa Rohingya koumolla hoói faro. Íba yó Rohingya koumor bec maincór support fadde giyanolla bóliyóre zetaráttu kurusi forana magedde asé, ítara sáf gorí félai dil giyaré Mister Muhibullah sábore. Buijjó niya? Te yar baade ehón soler de thaimor mazé Dil Mahamod hoódde íbaré yó Rohingya koume bicí support gorédde, hemayot gorédde, social media zoriya, decór zoriya, onorá bekkúne dekódde dehá zar. Buijjó niya? Te íinot de kessú maincóttu gom no lar, zetará niki oinno oinno decóttu zaga ba zagattu Rohingya koumor kurusilla fet, mani ki nohó, giya buka asé de asé, ítarattu. Te yá ki goijjé, dhoilla bodhoilla noiya noiya mamala ókkolore tulí dóriyóre, te refugee kemor halotoré dhoilla bodhoilla ókkol gorédde dehá zar. Buijjó niya? Te aññí itaré yó gom no hoóir, uitaré yó gom no hoóir, uitaré yó gom no hoóir, honíkkar gom no hoóir aññí, buijjó niya? Ehón hotá óilo de, Rohingya koum hoódde ítarattú dec lager, hók lager, right lager, Rohingya koume imam haré manibó de. Imam hoilé hoó, amir hoilé hoó, leader hoilé hoó, Rohingya koumoré lead goróiya honnúa. Buijjó niya? Rohingya koumoré uggúa lead goríbolla bóliyóre zetará niki añárar nojuwan báiyain ókkol asé, youth ókkol asé. Buijjó né? Boniyóre aiyó, alhamdulillah, onorá añárar Rohingya koumor matát tas. Buijjó né? Toi ziín niki youth ókkol asó de asó, nojuwan fuain ókkol asó de asó, iínor zoriya onorá dekór Bangladecór mazé Sheikh Hasina ibár hókumotoré zari félaiye. Buijjó né? Nepalor mazé tuáñra deikká hókumot zari félaiye. Endilla Rohingya koumottú ehón hókumot zara foredde no. Rohingya koumottú Arkanot zai baade hók right lagedde. Buijjó né? Yá Rohingya koume ki mehénnot Facebookot adde, Twitteror mazé, TikTokor mazé goríba de, yáto oinno decór mazé zai goríba de, ki Arkanot zaiyóre goríba de. Buijjó né? Leader honnúa. Rohingya koumottú leaderor zorurot, lead goróiyar zorurot, lead goróiya aiyó, muntu neeliyóre aiyó. Buijjó né? Fisóttu fisóttu táki baade cíng golai dile noóibo to. Buijjó né? Fisóttu táki táki bútore bútore uitaré lagiya mani ki nohó, lori diyóre, nize muntu no aiyóre, suta diyóre, uçú guta diya bode zibá goródde asé, Rohingya koumoré zindigi bór bisé háibolla bóliyóre, iín hár uggúa Rohingya koume hoói fare. Buijjó né? Rohingya koume honó hálotor mazé iínoré ki no goríbo, kobul no goríbo. Buijjó né? Rohingya koumottú doriya fara forer, Rohingya koumor ziyán niki no asé de asé. Buijjó né? Ekultú okule faraibólla bóliyóre. No yían hana ói giyé goi, no yíanoré ek lombor mazé hanaré naçi diyóre, ke hone suan dóriyóre Rohingya koumoré oinno decór mazé far goráiba de, oinno, mani ki nohó, ekultú okule far goráiba de. Ehón osol hotá óilo de yían. Buijjó né? Yían goró yían elo na. Buijjó faijjó né? Uitiye no faribó, itiye no faribó, uitiye no faribó, uitiye no faribó, hone faribó de. Buijjó né? zetará faredde asé, gorédde asé, ítararé hóraf, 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 hóraf gorát tákiba. Kiyólla sirif nize, sirif ze nizor gúa bóribolla bóliyoré. Óizone Rohingya koumor ziyán niki ei azadir no asé de asé, e kulottú o kule far goráibolla bóliyoré, zibá suan dóriya asé de asé, íba nize bonibolla toiyar nái, oinno zonoré buzát asó, nizor koumor bútottu zodi honikka uçíyoré zodi goríbolla kucíc gorédde hoódde hoilé, hoódde tui no faribi, tui ki en, tui on, buijjó né? Toi hórafi hoóde iín, insán hoóde iínottú fottí zonottú golti asé. Lekin ehón hotá óilde golti zettó asé de asé, íte no faribó hoódde hoilé golti sára muúntu neeliyóre afródde yían zoruri. Buijjó né? Te hér bái, enólla añár hotá ziyán niki asé de asé, yían lamba ói giyé goi. Kessú hoóidde ki Dilmar moidde hóraf, thík asé, Dilmar moidde hórafi goijjé decór mazé. Buijjó né? Yar baade ar kessú fisóttu tákiyóre nizoré nize gom kuwáladde zetará asó, buijjó né? Toi aijja 4-5 bosór age Zoom meeting or mazé aiyí baade kotóloi am gorá bái, edin hontará gorá bail. Ar zero point or mazé hontará gorá bail. Buijjó niya? Te aró bout kessú asé de asé, iín hontará gorá bail. Ki ítara gom de? Buijjó né? Ya, ehón soledde thaimor mazé zeni ki hoó social media mazé gorom gorá baad de asé ya, iín hontará gorá baad de, asolor mazé. Buijjó né? Hoóñtte aró mamala, hoóñtte aiyóre tuli dórodde. Buijjó né? Iín ekkán bicí zoruri. Aññí saiyó bái, enólla aññí Dilmar moidde hoóde ítare support gorídde no, hemayet gorídde no. Dilmar moidde hoóde íte hon dóronor manúic ki ki goijjíl decór mazé, fura kaháni, itihas bekkún zani. Buijjó né? Aññí Rohingya koumor e partiré honó hemayet no gorí, o partiré hemayet no gorí, itaré no gorí, uitaré no gorí. Buijjó né? Honó zone bálai goijjé, bálagan dahái dir, burai goijjé den hoódde hoilé, dahái di faille dahái dir, dahái di no fare den, kobi kabar dahái di den hoódde hoilé, eçé uggúa zibá niki Muhammadullah hoiyóre fua uggúare dómki diya hoódde asé, iín hotár dómki diya. Buijjó né? Añára dhíla maincóttu fusár gorí óna dómki hodin gunda ókkole hondilla dómki ókkol dede. Bídiyo ibá fúni baade yóddo kessú maincór gar fiçe foribó de asé ya. Dómki diya aibó, yá tuáñra hóraf hóraf. Buijjó né? Toi giya Bangladec Rohingya refugee camp ot safety no táke hoilé oinno decór mazé zade no óto. Social media mazé zaiyóre gutai gutaiyóre adde oinno decór mazé dece bidece yahún no sára buzai buzai azadi eçe zaiyóre loibo de no óto. Buijjó né? Agor zodi zal mori saiyóre maye biyai de mar fuain ókkolor den hoilé nizor decór mazé zaibálla buli óre kucíc goró, dháke beyantu. Buijjó né? Rohingya koum oinno oinno decór mazé asé de, tuno zetará zai fare de íte zaibo, zai no fare de íte no zaibo, íte tuáñra, ítara tuáñrar zorurotoré fura goríbo. Aññí hoóidde no, Rohingya koume social media mazé ziín hoódde asé, onorare aññí hoóidde. Buijjó né? Añárattú honó oinno dec ladde no, añárattú Arkan ladde. Zattú Arkan lagedde asé, íte Arkanor hotá hoibó, Arkanor kucíc goríbo, zattú Arkanor decór mazé zaibálla te, mani ki no kucíc nái, oinno decór mazé zaibálla kucíc goríbo, oinno decór hotá hoibó, oinno decór mazé ziín niki ham gorédde asé, ítarar ziín niki teknik ókkol asé de asé, iínoré apnaiyóre nizor cóppon ziyán naki asé de asé, monziloré fura goríbolla kucíc goríbo, ehón hotá óilde yían. Lekin aksoriya Rohingya koume saá de azadi, nizor decór, nizor hókkor, honíkkaré zaiyóre maribólla, nuksan foóñsaibólla, zulum goríbolla, honó Rohingya koumor erada nái. Añárar Rohingya koum zibá asé de asé, ibá bicí thánda koum. Buijjó né? Endilla cánti amanoré fosón goré de koum. Buijjó né? Lekin thaimor uore nizor decóre, nizor hókkoré, nizor raitoré, nizor fararé, nizor muroniré basaibálla mehénot goríbolla bekkúnottú za foribó to. Buijjó né? Ende fottí uggúa Rohingya koume hoódde hotá, Rohingya koumor en uggúa lidar nái de no hoódde. Buijjó né? Bekkúne hoódde, ekdin zaiyum añárar decór mazé hoódde añárar nojuwan ókkole en goríbo, en goríbo hoiyóre Facebook or mazé post ókkol lekí dódde dekír. Buijjó né? Ín goríbo de hoódde yían hotá óilde yían. Ki Rohingya koum ziín niki asé ín bekkún nisfa nabut ói baade goríbo de? Náki Rohingya koumottú asté asté kucíc gorá foribó yían? Cótkara 1% or dua nizor decór mazé zaiyóre ham goríbolla bóliyóre kucíc gorédde dehá no zar. Buijjó né? Bolke nize oinno decór mazé asé, decór bútore zetará asé niki asé de asé, ítararé be mani ki no hoó oinno decór mazé loi zaibólla, yáto oinno decór mazé tákiyóre decór bútore nizor kurusi ziyán niki asé de asé, yíanore gorom rakíbolla kucíc gorédde dehá zar. Buijjó né? Te hér bái, enólla aññí honíkkaré gom ó no hoóir, honíkkaré hóraf ó no hoóir, aññí honóggua maincór nam ó no dóri. Ze social media zoriya dekkí de asé, dehá zadde asé, soledde asé, ín onorar muúntu boyan goijjí de. Buijjó né? Aññí honó fartiré hemayet no gorí, naforot ó no gorí. Buijjó né? Ki decór bútore ham goróya hoó, oinno decór mazé ham goróya hoó, lidar, activist, yáto ze honókkiya ók na, bekkúnore aññí muhábbot gorí de, ér bútore gom man gom, hóraf man hóraf. Buijjó né? Aññí honíkkaré hóraf hoóibolla nái. Bekkún ze ziyán goijjó, yían gom goijjó. Zar nozdik mazé tala tala giya, nizor faidar ham duwa. Íte gom, uite hóraf, uite en, un, kessú hoó no forer, insán hoóde íne golti goré, Buijjó niya? Golti saádde hoilé bekkúnottú asé. Allar hañsé toba gorí, nizor koumor hañsé maf saiyóre, nizor koumolla ham goríbolla bóliyoré kucíc goró. Buijjó niya? E Rohingya refugee kemor mazé bút diyóre president boinno hoi dhoilla bodhoilla maincór bútore uá eén manúic uddá dekí de asé, maiyafuaindólloi cumma cari di hoor mari mariyóre video tuille de social media mazé. Endilla manúic uddá dekí de asé, nizore nize hoiba mazé youth hoibo, eén hoibo, uún hoibo. Buijjó niya? Golti hodin fottek zonottú asé. Ehón ikká íinor zano forer, Rohingya koumor ziníki nojuwan hoicca fuain ókkol asé de asé, bekkún zoiya nizor decór mazé ham goríbolla bóliyoré. Buijjó niya? Sóiyi lead goróyar zorurot taráttu. Buijjó niya? Te taráre zodi suk bandi di, suk bandi diyóre zodi oinno decóre zodi arzu tamanna golai di raké den hoilé, nizor decót zaibolla kucíc goríbolla honikka toiyar noóibo. Te etolla bóliyoré nizor koumoré oinno decór cóppon no daháiyoré, nizor decór, nizor azadiré, nizor hókor right or cóppon dahó, ar nizor koume nizor decór mazé zaiyóre mehénnot goríbolla bóliyoré añárar koumoré rasta dahó, lead goróiya, neeliyóre aiyó. Buijjó né? Rohingya koume kessú maincé hámica social media mazé hoiya. Buijjó né? Rohingya koumor ziníki elómdar ókkol asé de asé, educated fuain ókkol asé de asé, yáto manúic ókkol asé de asé, ítara nizor koumor azadilla ham goríbo de hoór. Héto ham goillé bazi ól aiyó na. Buijjó né? Aibólla dawot do na, honó ekkán rasta goró na. Yar nizor koumor gusto nize hoóri háidden hoddé hoilé nizor koumor zin hudún ducmon asé uá, Bormá mazé uá, Mog Bormá, ítara toóñca sar. Buijjó né? Aziya ítarattú zin añárar ikká gorá foredde eçé hín, ítarattú gorá no forer, añárar koum loiyóre añárar koume gorír. Buijjó né? Nizor koumor fisé nize foijjí. Buijjó né? Iín hoótte, mani ki nohó, añára nizor decólla, nizor hókolla, nizor right olla mehénnot kucíc goríba de. Hé, sirif añí aksoriyot eçé kessú dekí de social mediar zoriya, ziín niki sole de asé eriya, buijjó né? Sirif kurusir, e kurusir zoriya nizor koumor háfes giya zibá niki Mistor Muhibullah sáb asé, besaráre fúrai félai de. Buijjó né? Te hone fúrai de Allah zane. Buijjó né? Honó uggwá maincór nam no dórir. Te bout hóbor ókkol, hába ókkol neeli aiccé, hontu hontu, hone hone gorá bái de, ken ken gorá bái de, kurusir forana háttú mage de, hótinna háttú laiggé de, buijjó né? Te iín honó hoó no forer. Ar Mistor Muhibullare domki hon tara diyé de, buijjó né? Bout video ókkol neeli aiccé de asé, baade, yar baade decóttu no. Ar Mistor Muhibullah sáb mori baade, ze niki dhoilla bodhoilla misá goba diyé de asé, Mistor Muhibullah sábor báiye, toi iín dille Malaysia mazé uggwá Ali Soinna hoó diya kurar umottú neille fana, íte hodún domki dil bóle, iín ozure sida ARSA r uore tuli diye. Buijjó né? Toi iínoré, kurar umottú neille fán gorí zibá Ali Soinna asé de asé, ítar hotá yíanoré giya banaiyóre sida ARSA r uore tuli diye. Lekin besara mori mori giyé goi, Allah jonnot ata gorok. Zibá niki asól kúni asé de asé, buijjó né, aijja foijjonto neeli ai no fare, aijja foijjonto bisar no fa Mistor Muhibullah sábolla bóliyore. Buijjó né? Noiya bisar gorí fariba, fólanaye goijjé de, dosanaye goijjé de. Ze hoódde asé, tuhumot lagodde asé, íte ki nize suge dikkós? Ehón hotá óilo de. Buijjó né, ki nize suge dikkós? Honikka no dekí Mistor Muhibullah sábore maijjé de, hontara maijjé. Maitto giyé suk bandiyóre, dhoilla bodhoilla goríyore, ze thaimot maijjíl asé thaimot Mistor Muhibullah sáb ofisot bái zibá asé de asé, íte góror mazé bát hár bóli hoór. Moleha bolla né ki nam hoó de íte. Guli mari baade uitará dák óiye de thaimot zibá neeli aiyóre kamera uçé goillé ar bái. Buijjó né? Te maijjé de ítara andáror raistar mazé, mugor mazé giya finíyore endilla gorí aiccé. Buijjó né? Te hon gunda ókkole mara baiyé asolor mazé, ar hon gunda ókkole maijjé, ar hún hara ba Bangladecor mazé goré hone. Buijjó né? Hontarattu Allar dor nai, ar hontara hátiyar dóriyóre nizor fet fale, nizor koumore taba gore. Buijjó né? Ar ze tarare, hontarare thiañ diyóre, olor agar sódi faijja thiyar bozi hoiyóre fakkarai fare. Buijjó né? Arkanor mazé zaiyóre Mog báiyor dol logil de asé, keraiya goríyóre hobar logil de asé. Buijjó né? Ei hoi fare de hotá iín abar dóri kewa forer. Buijjó né? Tahar iín gorá báiye hontara iín hono hoó no forer. Ehón guzori giyé de, iín guzori giyé goi, ze tará nizor koumolla bóliyóre mehénnot goijjé, ítara añárar Rohingya koumor dilor mazé, itihasor mazé abadul abad ítara tákibo, zinda tákibo. Buijjó né? Toi guzori giyé de iín giyé goi, muúmikká aiyé de zobanar mazé, Rohingya koumore lead goróiya neelo, ziín niki educated hoódde asé, ziín niki awam asé de asé, ítarare tuáñra insa goró. Awam hono no, bodda bodda háfes sáb ókkol, bodda bodda alem ókkol, íinore beelomi hoiyóre, murukko hoiyóre dhaki duwa. Buijjó né? Yahud Nasara ar Kiristan ókkolor decor mazé bodda bodda elomdar ókkol asé de asé. Ya ítara ki musolmanor uggwá háfes sábottu are, uggwá moloi sábottu are, yáto uggwá bála imandar awamottu are behétor de? Zoruri no, elóm hoó de tuáñr, elóme tuáñre hono hát no zibo, ahérator mazé, duniyar mazé fet fali zai faribó de. Buijjó né? Elóme ahérator mazé hono ham no dibo. Tuáñr amol ziyán asé de asé, yíane ham dibo de. Duniyar mazé házar o endilla bodda bodda elómdar, injiniyar, dhoktor dhoilla bodhoilla, Yahud Nasara Kiristan ókkolottú no asé none? Buijjó né? Elóm tákiyóre zodi uggwá musolman ar de Yahud Nasarar mazé zodi forok no den hoilé tuñí loi ubalé ki? Buijjó né? Toi aijja añára hoi fari, añára Rohingya koumor bútore dui fat, kessú maincé duniyabi elóm foijjé, ar kessú ahérator elóm foijjé. Ziín niki ahérator elóm foijjé de asé, ítarare ziín niki duniyabi elómdar ókkol asé, ítara bañal dhake. Buijjó niya? Ze maincé Allar hókum, Hozrot Muhammad sallallahu alaihi wasallamor torika siné, ítare bañal dhakor. Ze duniyabi elóm foriyóre cótanor rastar uore solor, íte nizore nize buzé kuwalor. Te saiyó bái, enol duniyabi elóm foijjé ítara bekkúnore hóraf hoiddé ain no, duniyabi elóm añára yó foijjí de asé. Añára yó foijjí, duniyabi elóm foijjí, ahérator elóm foijjí, óite fare onora duniyabi elóm foijjí de kessú maincé bec foijjó endilla ari. Buijjó né, en no de ki duniyabi elóm foriyóre yó Allar rastar mazé soler de beci asé, bolke Arkanor mazé Rohingya koumor azadilla ham gorédde fúinni, Allar rastar mazé kurban ói giyói de endilla fúinni, bála bála mastor fuain ókkol, digiri faiya fuain ókkol. Buijjó niya? Te hotá hoilé de uán uá. Añárattú hone duniyabi elóm foijjó, hone ahérator elóm foijjó din saá no fore Rohingya koum, Rohingya koumor micin ziyán asé, monzil moksud óilde Arkan. Yíanolla mehénot goríyore ham gorá foredde. Te bái, enol ziín niki hotá hoide asé, añí kessú nizor koumor hálotor mazé forok soler de iín be, toi hoide onorare, buijjó niya? Ar yar bade ahérattú eçé ziyán niki eçé hodún tuáñra foto ókkol dekódde asé video mazé, foto iín loiyóre añí hotá hoide, iín loiyóre honó baza nái. Eçé fotor mazé zedukkún niki Rohingya báiyain ókkol dekódde asé, iín bekkún bála Rohingya báiyain ókkol. Buijjó né, añí sirif visual hísafe iínore estemal goijjí de. Te eçé hotá ziín niki hoiyé de asé iín loiyóre, eçé fotor mazé dekí bade manúic iín loiyóre honó baza nái, buijjó né? Kessú maincé thári bade, há, sábe eçé fotor mazé dehá za de manúic ókkol iínor babote hoóde holla. No, añí 40 lak Rohingya koumor babote hoiyé de. Assalamu alaikum.